ke mo tsebe ke modimo ke mo piwa dintho tsohle mo piwa dintho batjha ba barena bafu jaba ba rena pele ga ye ka lerole ya ishamuli abaetso kanti pina ga le ntwisi a re go pele magase dikorase pina nngwe le nngwe le re na le one re o peleng dirang jalo bagetso re tlhabeletse pina nngwe le nngwe yana ga gona motho o ka nta a re nyaa ga gona pina e ke itseng bagetso a re tleng tlang ka gona bagetso re tle go thusanya tiro nako e ne re e beile e fetile ebile e poteletse ya go sia bodumele mo rona a re opele bagetso re tlhabeletseng re tleng go dira tiro batho ba ne ba itse motho yo re leng fa ka ene batle ba tla go supa gore batho ba bangwe ba mo itse bangwe bana ba bereka le ene bangwe ke ditsala tsa gwe mo nakong e ke nako ya gore rotlhe re tle fa re tla go bua ka ene e le nako ya go fela bodimo ka sone mo rona a re opeleng Modimo le teng le sa metshwaneto a re tshware network ba getso boiso go botsene a re tshware network boiso go botsene re a patelesa gore re dire tiro ba gaetso re se ka ra tla go nna ya re nnana mo ditirong yana re lapa opela ba gaetso a re
Tumele
Amen. Ya go shwa modimo ne mo rona. Go tla re ba ga tshoretse re go pe modimo re tle re simolle tiro ya rona. Modimo ya ga shwa ne mo rona. Amen. Go tla re tle re rapeleng re tle re simolle tiro re bule ka le kwalo ka sengwe le sengwe re tle re kgona gore re diragale. Amen. Ya go shwa modimo. Amen. Re tloga ba ditloga rapela. Gare etsa go rapela re tlo re tebele ke botsa ba re bulela lekwalo la mpeko la phirimana letsatsi ka ba re alata peite gore yeo re tlo kgonang gore re tle re tsene mo go yone modimo nne mo go rona a re be ditlogo ba getso re rapeleng mo lebitso la ntate lebitso la morwa lebitso la moyogala nna le diente a godimo lefatshe go bontekana berafi modimo o tshelang ka galetse modimo a ba etola basala gae modimo re ne se rodumo kreste o maatla tshegatse mo teng ga letsapa le latala modimo o tshela galetse gonyana modimo o tshela galetseng go bontekana ya ditšhaba modimo o re lekane mo khutlong tse lesala gatse modimo a ba ete modimo le wa batho ba ba salang gae mo gae kreste o maatla o tshela galetse modimo o belese mo kwa tla papathi modimo o belege batho botlhe ba tlhokile ba siela mogolo ba tlhalle ba tlhola ga modimo re go apere modimo o diphatere go atle modimo o tshela galetse modimo re bo bosego mo letsatsi konyane maatla tshela mo bathong ba ratebele modimo batho ba ba hutsaetse modimo ka ntlha ya lekgarebe le nkile le tola letsatsi modimo mme modimo re boleng teng jang modimo botlhokwa thata mo matshelong a rona mme modimo ne re yalo re nna le rona modimo mo nakong ya modimo o re tshegetse o re babalela modimo jaaka ga re letse gano modimo o re kganela dikotsi dingwe le dingwe tse di ka diregang batho modimo ba ba tsamaya dikoloi tsa mollo modimo ke wena yo bontse o di tlhokometse batho modimo ba tle ba jaaka go tla go bua le go modimo e nne wena modimo yo o laola megopolo wa bone ke le ene motlhanka go modimo yo o tla tswang ka legolo la kgomotso a e nne wena modimo yo mo neela modimo a e nne wena modimo yo mmabala modimo yo mo tshegetsang gore a bue le go le kreste o matla go gomotsa modimo ba balalang kreste o matla tsagatse modimo re go lopa jela kwa kreste mo rena le mboloku wa rona amen a re opele a re opeleng bageso Ele pelo le moya mele pelo le moya moto kao ke o bela kona ke o bela kona Papa, con Yabuja, la Volutiwaka, Oloki, Adia Tama Kive Mari, Adia Tama, Nemezele Taguri, Nemezele Taguri, Nemezi, Awana Girintatwe, Naki. Give munte kiluke, munte asebeta yalewase, asebeta awole toli tusa, awole toli tusa, awole abaile digaba, abaile atogo matomula, o mato, esike santusa esi. Sigegesa, aise wena fela, aise wena fela, aise ifanga tisauta, au vasika fela, hadina untadimadi, hadina untupula, hadina untupula, hadina ita
Kitapewena, Yesegatimela, Yesegatamaya, Yesegata, Etola Okatela, Etola Okatela, Etola, il est rare qui vita, il est rare. Osike wantelega, wana lefika la mena, wana lefika, yesabe la ruena, yesabe la ruena, yesabe ti, yefapa lonjabura, yefapa, wana moroki wame, moroki, Maria to makriwe. Adiata, Emesile Taguri, Emesile Taguri, Emesi, I wanna get it out there. I wanna give him one take you again. Oh, I said it, I said it, I will let all into some. I will tell you to say. I will Abaye digaba. Abaye. Atogoma tomule. Oh ma. Esigege santisa. Esigege sa. Ayese wana fera. Ayese wana fera. Ayese. Ifanga tisagauta. Allez, face Gavela. Adina Honta di Mari. Adina Hontopola. Adina Hontopola. Adina Ifanga tisagauta. Allez, face Gavela. Adina Honta di Mari. Adina Hontopola. Adina Hontopola. Adina Isegeta Samaya. Isegeta Etola Uketela. Ele Aragifita. Ele Araguki. Oseke Wantelega. Osike wantelega, Osike, elle a les filles calami, elle a les filles, et ça veut la rouena, elle a les filles calami, elle a les filles, et ça veut la rouena, et ça veut la rouena. Oh ben, rentre avec ça, Matakararu, matakiraru, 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 Alléluia.
Amen.
tla kopa o mpulele go Joel sa bosupa temana ya bosupa ya bohera bobedi Job 7:7-8 Hearing a ko gakologelwe gore bophelo jame ke phihohela Hallelujah. me leitho le le ntseng le tlhola le mpona ga le kitla le tlhola le mpona ke tla be ke seo mme le tsile go tswelela lo nkgopola e ruruhatse lefoko la rona Jobe kgaolo ya bosupa temana ya bosupa go fitlha ka ya bofera bobedi a ko gakologelwe gore ha bismillah ka yona ntho a ga se gore motho o na le lobaka lwa tirelo mo lefatsheng a malatsi a gagwe ga a tshwane le malatsi a 7 Sibula go 7. What 7 eh ne ke le teng ko 7 a ko gakologelwe oh remember that a ko gakologelwe gore botshelo jwa me ke phefo fela leitlho la me ga le kitla le tlhola lo bona molemo leitlho la yo mponang ga le kitla le tlhola le nteba matlho a gago a tla nna mo go nna mme ke tla bo ke seyo 7 le le tsago moyang taela gore o mpalele go Hosea 6 verse 6 Hallelujah, hallelujah, Tamosi, Binanga witumelo, Binanga witumelo, Telela solo felang, Telela solo felang, Telela solo. lefoko la rona le tswa mo go Hosea kgaolo ya borataro temana e le ya borataro gonne ke eletsa boutlwelo botlhoko e seng setlhabelo le go itse kene Hosea se Isaiah, Hosea kene verse 1 ako check verse 1 hearing read it. Go. go tla e simolola ko temaneng ya ntlha Amen. ntlong re boeleng kwa go Jehova gonne o gagotse mme o tla fodisa o iteile mme o tla fapa e tla re malatsi a le mabedi a sena go feta a re rudisi mo tsatsing la boraro a re kakatlolole mme re tla tshela fa pele ga gagwe a re itseng re lateleleng go itse Jehova go tswa ga gagwe go tlhomame jaaka moso mme o tla tla mo go rona jaaka pula ya kgogola moko e nosang lefatshe
lo etela kwa sedi lo ete lo etela kwa se le bana ba Modimo le bana ba Modimo beta ya kabonelo beta ya kabonelo kwa le Modimo Awakwale Modimo Awakwale Bale ba etalona bale ba etalona Moditi kole poifo Moditi kole Yesu yo ba hulute Yesu yo ba Iyo sa fait tourner, Iyo sa fait tourner, Iyo sa fait tourner. Losi voi fentele la losi voi fentele. Si diere rappela se diere rappela. Lota vita ogni voleta. E ta vita e wala wa Modimo e wala wa wo mama le bonta kene melele bue mantsaring ako gapologele gore botshelo jwa me ke phego. Hallelujah. Ditho le le neng le tlhola le mpona ga di kitla le tlhola le mpona Ya Jesu. ke tla be ke seo mme utang morago ga sehularo sa ga Mando ha setse a re laela a boela ko ga uone mantswa o tshwantshanya bophelo ja gagwe le phigo yo o itseng gore ka motsotso ga o ntse e ka tswa botlhaba ga o retologa ya tswa ko bokoni ga o ntse mo metsotsong ya tswa ko botlhaba mare mokwadi o tshwantshanya botshelo jamele ja gagwe jaaka phela. Hallelujah. Gobane re ne re sa itse motsotso ga re itse motsotso la ga ile a ura ye mora Modimo o ka bitsang ka he ga se tsa hulara moradi hetebele ya re a kono gapologile lo nne lo itse gore bophelo ja nna le wena le ene ke pheo he morago ga se hularo sa gagwe lentswe le re se ke tsa Etola uketela Etola uketela Ele gawe Nebile ke ene hela yo go hodisa ba re o ga gotse nebile ke ene hela ka go ka. Hallelujah. Ha se tsa hulare moradi etebele batla re gakologele gore mo botshelong ha o ntse o tshwanetse o itse gore go na le mongwe wa bophelo ene yo re gore o go lebeletse o ntse le wena diphedi le makono. Hallelujah. O tseba se o se tlhoka mare ha o tsweletse o le mo dithabile mo pedi o bua mantswe a reng
ha o bona go le molemo ha o bona go le molemo mo mathong a gago ya lenako ba e bilona mere ha o bona o gana o ganegela a ko gampolo ka gore bophelo ja beke re ntse re dula le ene re gopola metlae ya gagwe re gopola ka ha na a dula a dira ka teng mare le hetlhele letsatsi la gore ene ga a sa tlhole a leng ka ba ka gopola lo ba bamfundisi ha re sampe re le bana re disa ko madisong ha letsatsi le phirima o tshwanelwa ke go boela ko gae mare le ene o ntse a na le rona letsatsi la bophirimelela ya re ha le tsweletse le ya ko bokhutlong ba phutha-phutha morwadi ya tebele a boela ko gae nako tseletsa maloba re ne re na le bomogolo a rona ba ba neng ba bereka ko majara ko mebaeneng ya Afrika Hallelujah. mare ne re ha kontraka e hela ba phutha-phutha fundisi wa ba boela ko gae ga se tlholontšha gore o phutha-phuthe o boele ko gae Amen. mme lentswe ke leo la re o tlile go nkgopola mare ke tlabe ke seo modimo wa rona ke modimo o tshwanang go le gampieno go le ka moso gore is the same God today, tomorrow and forever. A se gore ha mando a boetse ko gae go tshwana le wena o tsile majako mo gaborong ha o setse 60 years a wela o tsa pension ya gago o boela ko gae. Hallelujah. Ka nako tse dingwe ka go kile o gumilwe ke puso le ba bafundisi. Hallelujah. On government assignment ile sekolong kwa Afrika Borwa. Amen. Ha ke le ko sekolong kwa Afrika Borwa e ne le ntha ke bona mawatle. Amen. Ke bona dikepe la mme la matsatsi ha ke batla go ya ko Robben Island era ke rata ke dira application ya so sa real life situation. Ha ke ya ko Waterfront ki tsama ya go buka ya ha ke tsena ke bona selo se go le watleng se le sentshnyana go lebega se le kana ka bitile. Amen. Ke a botsa gore mo le ke ba re ke se kepe se go batla se tswa ko mahatsing a tsididi se tse dithuto ha se tse dithuto the following day ke a hatlhate ya ke batla go bona tota se kepe se ha se le gaufi se kana ka eng. Hallelujah. Go nthetse ko ke ya teng. The following day ha ke tla ke tlhala se ha se phekileng teng e le namane e tona ya selo. Hallelujah. Mokgwa gore se ne se tlisitse dithoto mme le se tshwanetse go boela o ga sona. Amen. Mando o na tlile ka delivery note mo lehatsheng le le ka kwano le boyisa se dirile no ba bafundisi re tlogeletse makgarebana a mabedi. Amen. Delivery note ya gagwe e signwe o tlogatse di-copy o etse ko gae. Amen. Le sone sekepe se ne se dira ka mokgwa Hallelujah. se ne se tlisitse dithoto ya re se sena go delivera sa boela ko gae. Mongwe le mongwe wa rona must live his life or her life for a purpose. Amen. A tlise delivery note ya gore ha o tsile go batla ha boa a ya go supa gore nyame dithoto ke di tsisitse ke boela ko gae. Hallelujah. Ha ke tsela nkutla ko ke ya. Amen. O na le sesupo sa gore mo lehatseng le le ka kwano o dirileng ka re gore tlogeletse makgareba a le mabedi Amen. a ileng gore ka moso makaelo le bana le rona baradia le baradia tebele re tsila gore re bore tsholo o somarele jo bo mosate re tlhokomele bana ba
motho mongwe ke gone o tla gopolang gore mandona le teng. Hallelujah. Amen. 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 Madisong ka nako tsa rona le bone bo mmakeng ke batho ba ba disitseng. Hallelujah. Amen. Ene re ha letsatsi le phirima ka nako tsone batho ba bomme ba disa ga ra tla go tshela mo ga borone ka dikastete re ne re ja dikgatsele ka lebaka lo le di ba re ne re ha di disitse ba bomme ba ira mantlwane go diswana ha ba dira mantlwane rona re bopa dikgomo tsa mmopa ba di golega re a lema go supagala gore ntšhanyana a titisi e bona mabotobotong ga letsatsi le phirima o tshwanetse go boela ko gae wa raga wa senya o boela ko gae. ene le gore jaaka le ha ya Christ o rile gale le babedi ene ke Abraham jaaka re ntse ana ba gaitse re santse go dira tiro ye ke kota to 12 re santse go dira tiro ye ba gaitse go itela e go wela mo moso re se ka re ha re le kana be re ga re bantsi re santse go dira tiro ye ba gaitse re ra go idirela re gopotse mokauleng wa rona re gopotse monkana rona re gopotse ngwana rona re gopotse classmate ya rona mme ka jone mo rona re gopotse America ka rona le go kila ba gaetso le re gopola gore botshelo jane ke phego hela le ithole le ntse le mpona ga le kitla le tampata mme ke tabe ke so ka usa mo dimele mo rona ha e wala go tsa re motho yo go logetse mo bipung ga ke tla thola tla toka ga usa mo dim o be go ba go bua be go ka Isaia o te Jehova ke ra Jehova o ga go maybe lo tla roka morago ba ra tsi o tla re ka tlolo re be re tsela nae ga go sa modimo jalo go tla ha rona motho mongwe le mongwe go na le sa tlileng a se sotse motho mongwe le mongwe o tlile a tshotsa ka tuku ya gwe a tlile go hapisa batho ba ra le ba ria tebele ka yo na ke tla ke bina le sere modimo ro ka le sedile mo ya go tsoko magaeng a rona ka tlotlo le rato ka gore modimo ba baeti e bile modimo ba masala ga mme o re ne se ro di modimo bo te ga le tsapale le la tala modimo ka jone mo gorona motho mo modimo ga tsoko la peng ga o kwa tsala go la peng o taela o sa tela se ga o tsoko la peng o santse go na le se o tla go se tshotse o itsore ke se isa go bathong ba ba hutsaetseng
ka go sa modimo a motho mongwe le mongwe go buile gore mo latsheng le re ba ile ba jaki re tema jako motho a etsa go jaka wa bua ka go sa modimo motho a mongwe le mongwe ke mo latsheng le o tla go jaka bile motho o na le baka la tielo la dirang ka lone ga o etsa wa bua ya le gore maetso o jakile o buile mme go tilo o tlogetse makgamunyana a mabedi a re tila go salama re mo gopola ka o di bone ba gorena bagaetso a re emeng ka dinao re bue mago ba bele ke dira le tsone diteng a re emeng ka dinao re opele re diragatse tiro ye mo bosong ba letsatsi le le botetsi kore batho ba le ba re swabisitse ka gona ne re tse gore ditulo tse re tlaberetetse anong e le ka koele o keita ga se re ka yang kgonang ka go sa bone mo gorena ba tsene kereke nngwe siame re ka kwano a re direng tiro e re tetsenya modimo re dire yaka modimo a re laoletse re dire yaka re tswa re buletse mahoko a modimo a ga 77 a ba go sikisi a re bulela ba tso gore re tsene ke tapeite ene ya lwa mme ga se gore go na le motho o yo ka tenya tapeite ya dilo ya re hotse o ka mongwe le mongwe a teka e tsutse o ka tla ka pina o ka tla ka sefele o ka tla ka thero o ka tla ka go nna mo stilo o itidimaletse mme o reeditse ka go sa go dimene mo go nna o ka tla ka thapelo ke dilo tsotlhe tse gore re a di letlela o dira ka sone mo go nna mme go batla re opela re riala tere ka lano ga re sa opele rotlhe ra gore opela go dibereswa mantsi ka go sa godimo mo mare ko ba di fela tle mo go lona Ayo matata Asila rona
Jobe wa bosupa verse 7 and 8 le bale ganyere ako gakologele gore bophelo jwa me ke phegogela di tlhola gago wena o no tlhola o mpona ga di kitla le tlhola le mpona o tsile go mkgopola mme ke tla be ke se ga re bula gape mo go Hosea 6 verse 1 and 2 ering ntong go boeleng go Jehova go bane motho ona ke ena iteileng mebile ke ena ka hodisa ke ena ga go tseng mebile ke ena ka rukang
mme ra re o ka bula bantisi yo tlang o e tshotse o tsene hela gore mmakei le bana bara le baradi a motho nqaye gobane lebogo la modimo le ile la loka mare ha lo loka ma lebogo la modimo la lo kgaphela kgakala ko mogorogoro wa bo tletse masa a ke re bua ka gone go lwala le mathata masakwana a ba omeletse mora modimo wa botsa potso a re a morwa motho a masapoa a ka tswana gore a dikgwetho tsontse o di raletse mmakei a ga o bona ka nako nngwe di tlabe di sutile mme gore nya bosigo jalo so o tla hita bara le baradi a motho lebogo la modimo le loka bara ha le lokane lo lo kgaphatse kwa kgakala ko mogorogorong in a valley ha lo kgaphatse ko mogorogorong lo hitlhala masapo a tletse masapo a omeletseng a lo potapotile mare morwa modimo ena a re a masapo a go bona dikgwetlho tse o tsamaya mo go tsone a di ka hela na ha ne le nna ke ne ke tla bua ke gopola Samsone ha ba Farisia ba sena go mo kgaola moriri fundisi moriri wa thoga mme le mmakei le bana le bosigo jalo so o tla hela Hallelujah. Amen. Hate ga ba gona le monna go ne go te Samsone monna ona ona hilwe thata ba Filistia ke tla ke ba fare ba Filistia ba bo ba sarate ba mologela se gwene ba bua le Delila ke mokapelo wa gago mosadi gore hankentle bothata jo mona bo tswa kae mogela se gwene ba kgaola moriri wa gago ka one bothata jo bo tswa mo moriring mare ka lengwe la matsatsi moriri wa thoga gate Samsone wa bitsa gongwe le mmakei o tla bitsa re nkatametsa ke apape dipilara tshwarele jalo kgaitse jalo ha pa dipilara Samsone thata ka ra itsile mme le bo mmakei thata itsile go boa bosigo jalo se o hiteng a papa Samsone a toga ba ne ba kokwane ba Filistia o ne ba satane bao ya boile thata a kgothokgotsa a ba digela yone ntho eno mme le mmakei le basika le ditsala ka moso ba tlabe ba boga jaaka dinamanyane di kalaga bosigo jalo so o hiteng Jesu Kriste mo amen ne kere ke ne ke lo alela tapeite gore o ka tla ka any text yo batlang go botsa ka yone mela gore bophelo jwa motho Amen. La sentle di utlwa la te ke sabato ba molo kerile menerona Alléluia. Alléluia. Amen. Bagaso.
ke tla jana ke le tsala ke tla re amen gantsi ga motho a le mosadimogolo a tshwana le nna a ba re ke tsala ya ngwana go a ipudiwa gore ka goreng a re ke tsala ya gagwe mme ke bua e le nnete ke bua ka tsa ke na le tsala mme mokgwa me ke na le mokgwa o ka reng modimo o ka mphetola ka tla ka tsamaya gongwe jaaka batho ba tle ba tsamaya ke tla re alleluia amen ke ne ke le tsala ya ga nna ke ne ke le motlwetse le re medo nna ke simolotsa hela ke moitse le tsala ngwana ke a bidiwa go tega le tlhakaneng mme nna ke ne ke mmisa ke re gale alleluia amen motho ona ne re ga itse gore ga ntirela sentle ke be ke mora ke re ga le tlhakaneng a ba re jaja mother ke a bo ke dirileng be ke mora ke ga wa ntsa sentle alleluia amen ke rata re bueng e be le opele le supa gore ne le bua motho o ne le mo itse e ne le ngwanyana wa pheta ka pejana a tlhapa metsi a modumela a tlhapa metsi a modumela motho yo e le mmaditshegwana nna ke ne ke mo itse le morata kagiso e le motho o ratang go tshameka baetso nna ngwana o ke rakana hela le yane e le tsala ya ngwanake mme ka mo atamela ka nna ka mo atamela ra ba ra helana yaanong e le motsadi wa gagwe kganye ke batlang hela le nthapedise ke gore e ne ya re ga ke tlwaelana le motho ke be ke tlwaelana le mmaagwe mme bothata bwa me ke jo ga ngwana o ka mo tlwaela o bo o tlwaela mmaagwe ga ona go kgona go mo thusa dilo tse ngwe mo botshelong ka gore jaanong wa go tshaba wa akanya gore ga a seno nna a bua le wena wa tsamaya wa go tlotla le mmaagwe alleluia mme selo sena batho ba modimo le se nthapediseng ka gore ke sone se se irang gore ke be ke ne ke tlwaetse ga le thata-thata mme ke sa kgone gore ke batle gore ke atamele thata makei alleluia le ga e le ko stationeng ke feta mo di-passageng mole ke tlabe ke ntse kere kgotsoma rona ke feta hela ka customera nngwe le nngwe ke be ke tsamaya ke a go nna ka kwa le ga le tlhakanenwe ga le ngwana ke mora kere wena wa bo tsamaya kae ke eng o tsamaya jaaka o tsamaya ga ke ne ke sa rate seo ga le nna ka seka ga se dirile hela ga ke mmitsa o se tsa tla itsegela gore ke seemo ke mora kere ga le tlhakanelwe tla kwa a re bue jaanong tse di kgato ngwanaka di re lebisa kae alleluia jaanong ke rata ga re tsamaya mo tseleng ena ya botshelo ke be ke re o mohau wa modi o apelang kae ka hale ke patale Don't
ke sena kagiso ya modimo kagiso ke rata gore ha tlo itlantse o tlhaloganya se fela se ke se bina ka gore le nna tsatsi le lengwe ikile di bo di mpohile dilo tsa lefatshe lena ke matha bana ba modimo ra matha mo strateng bana ba modimo ene ga di re bofa ditakatso tsa lefatshe lena wa itse di tla go tlama o utlwa gore o tlamegile gore o itse gore ga go nna bothata o ka re go nna wese go nna wese la mo itse wese go itlhelela fela tsatsi leo modimo mohauo wa gagwe o ka go fitlhelang o bo ko le one hela o ka tang wa go tshwara wa go simolola wa go apara ke tsare ka giso bana ba modimo o tshidileng mohauo na o ka re o ka go fitlhelang o santsane o itekanetse o sa tlhola tsamaya mo ngwageng tsa rona tse e leng gore yana zaanong re tsamaela hale a le gore wa igate molonane go bo itse gore ano tla tsamaela pension ke tare alleluia amen bana ba modimo o tshidileng ke rata go raya makei ke mora kere nna ke itse ka gore ke tla ke chema ke tsokola ha tsella ga mosusu bana ba modimo o tshidileng ke tlo go mmolalla gore ga ke itse gore wena gompieno o mmitsa goreng ene o ntse na le ene a tla re ene ke ene ke ntse o ke ntseng go tla tswa mo go wena ka riso gore mo nakong ya gompieno o mmatla e le eng mo botshelong jwa gago o a tla re ke modisa a ke itse gore a wena gompieno o tlo go mmatla e le modisa wa gago o e leng gore o tla go isa a go buthisa e se a go budisa a go buthisa mo mafulong a matalana gore o tlo kgona o bothe o tshwana le dikgomo ha di setse di buthile o tla di bona ka go otla ke tla re alleluia a ke itse gore a wena kana gompieno ka ga le ena re ke Ralpha o setse modimo wa podiso ene o fodile ba gaetso ga ke itse gore wena gompieno o mmitsa o reng a re mpitse so batlang ke nna sone ka nako eo mo botshelong bwa gago alleluia amen ga o batla e nna mogomotsi o tlatla e le mogomotsi mo go wena gonne rona ga tsatsi le na letswa ga re senona re ja stew ra tsamaya alleluia amen mme ga o mmitsa e le ene motshedisi wa gago ke a go bolelela makei e tla re ga re tsamaile motshedisi ona o tlo go sala le wena go tla tswa mo go wena gore o mmatla e le eng mo botshelong bwa gago ga go na le dintwa tse e leng gore o batla gore di lowe wa di bona se setse re go tsogetse matla e ntlheng ya masana a o tlogetsweng ka one alleluia amen mmitse o mo raya gore wena o mo ntshegetse ntwele ntwae ga ke na le ga e le sepe ke nagela ga gona se nka se go nayang mme fela ga o mmitsa o batla yo tlo go go lwelang dintwa tse alleluia amen o tlatla o tlile go dilwa ebile ka nnete a sa dirwe ka boferefere a dilwa a tlhamaletse alleluia amen o ka reka moitse yo re mmitsang gore ga re mmatla ka nako e re mmatlang ka yone o tla ka seemo se o batlang a taba le alleluia amen ke so e re ga ke tsamaya ke be ke re na re ga re ke ntse o kentse o raya mang o ra ga go ntse jang mme nna seemo sengwe le sengwe ke mmiletsa mo go sone ka gore ke a tlhaloganya gore ene o addressa my situation right now ga dira se sa ka moso wa o bua ka se o le mo go sone gompieno a ba re ha tsa tsamara ga o tsamaya mo mogorogoro ga ke tsora mogorogoro la o itse sentle mogorogoro sentle ka fa go ko tlase go le fifi mme gape ko tlase kwa go metsi ka fa go ditlhare go le fifi mo teng ga re itse ga o tsamaya ke go anapa hela yana ga o itse gore go iragalang se se ntse se ke se itseng ke poifo ga o tsamaya mo mogorogorong sentle le gone gompieno ra tsamaya mo mogorogorong o moruti wa lefifi wa leso alleluia mogorogoro wa moruti wa leso alleluia amen
ka goreng yaanong ga re le fa gompieno re a boifa beke yotlhe re ntse re boifa re ipotsa gore a tla kgona go mo fitlha Hallelujah. ke poifo go moo poifo go moo e ne e le teng mme ke dumela gore lena la mmitsa la re you are the provider come and provide and he has provided. Hallelujah, amen. Hallelujah. Ka mosola go mma ra go mma ga ke le nngwe ra go mma ka gore re ne ra mmitsa gore a tle go provide ne re tsamaya mo mogorogorong moneo wa moruti wa leso mme ra re a re atamele modimo o tletseng le lerato gore tle re mo mosong wa letsatsi re be re kgonne re tshwana le bana ba batho. Hallelujah, amen. Ke ne ke rata bana ba modimo ke re le ha go ntse jalo wena Makei gonne tsaya mo nakong e leng gore o santse o batla thuso ya gore o reng malatsi ba ntse ba go bolella ka Jesu yo pholosa Jesu yo ga batlu go hope o ka mo ipiletsa o emegela mo ntlong ya gago a re ke kopa gore o tsene mo go nna o tla go tukisa pelo ya me ka lorato gore ke tle ke kgone gore ke tle ke kgona gore ke boe ke go berekana batho ba lelapa. Hallelujah, amen. Ka gore mosadi ga o nna a tšhema a batla gore a berekele batho le a ba ka nna kanakang go nna le mmago monate the brother ka fa guys sala kgaogane le mmago ke tshone gore ngwana ke tsewa le go motho nne le le 3 years gore ga ke bua yana ga kgone go tlhaloganya seemo se ke buang ka sone ka gore ene ne re go kapisane kapa jaanong le bana ba ke ka re Makei le sala hela o tlo kapisa bana ba o ba tshware sentle o ba bohelle mo go wena ba itse mofutu wa lerato nna re kgona re tlhotseng gore gate go na le bo masiela gompieno ke dumela gore kgaitsedi ya ke ga ise ntlong le siela ka gore o nana le batsadi ba ba nonogileng sentle ba ba mogodisitseng sentle ya nna monno ke ngwana a ntse jana a ntse sentle ne ka nako a rona ne go sena motho go teng ke lesiela ka gore motsadi o ne o motlogana le ene o na a go tlhokomela ka thata ya nana le yone ba ne ba sena dithoto ba ne ba tshotse lerato hela. Hallelujah, jaanong gompieno re tlhaogangwa ke dithoto bana ba modimo o tshedileng o ka re modimo o ka re thusa gore re boele kwa ne le gore go bereka lerato hela mo baneng ba ba salang le bathong mo lehatsheng le ka kwano. Hallelujah, ke ne ke re ke tle le nna ke fetise hela jaanong modimo ke re bana ba modimo o tshedileng a re tsamayeng re opelle molekane wa rona re itse gore e ne le senatla o na re go opela nna ka re ntshotse o mona postile se fela kana ga re le mmogo o tla ba batla go kopela jaanong tle re computer be ke mona ka fotsa ka o tsikere ke o tsena ngwena a ba ntare wena kana le Makei le mazetisi be ke mona ga go molato re botoka mo go wena tla ba ntare le nna tsetsi engwe ke tla e bona ntwa ga tate ke mona go tla siame mme ya gago o e bone wa itse kwa e boneng teng rona ha re ka tlhola wa ke go senya sebaka. Hallelujah, amen. A ke tla suta ka le kalo ke sore ke fulunyana a ke sore ntsela kae. Amen, amen. Hallelujah. Ona le sengela se sengwe se se reng ke ta ke maramara mo tseleng e thatafalela mara se ke se eletsang ke go ya Sione. Hallelujah, amen. Ga ke tse gore nka reng ka baka la gore ke tshogile ke bile ke a roma jaanong ke ne ke re ke leke gore Hallelujah, gore modimo a tampotele botlhoko ka baka la gore peo ke ngwana hallelujah, mme yo robetseng yo tshudisitswe ke ngwana yo go teng peo jaanong ke ne ke re ke leke gore ka gore be ke hela wa itse le metsi a pala gore ga ete mo metsong ngwana. Amen. Hallelujah, amen. Ke motho ke wa pelang ke motho ke rarang ke motho ke binang mara mo nakong ya gompieno ne ke re gongwe ke tswela ko ntle ka re mang batho ba ba ko ntle bane ba go ntshidile
tia le kopane ke rata gore ke kopane le Mmakei le nna ke bidiwa Mmakei haleluya mara ke ne ke rata go ikopanya le ene gore re tle re kopane ka baka la gore dipelo tsa rona tsa di phatogile mme ke re modimo a tla re sireletse ka letsatsi le lengwe ha monna modimo ha na robetse o nna le lentswe le seata sa modimo se mohonne sa motsosa sa modukolosa sa ba sa mo atamatsa bantung eo e na le marapo a Naomi. Amen. Amen. Ramu ba masole. Ramu ba masole. Ramu Hallelujah. Ha ba hatsana le nama. Ha ba hatsana le lekala. Amen. Marapo a ema ka dinao. Ka letsatsi le leng ka moso. Ke Mmakei o tla ba eme ka dinao. Amen. Ka baka la mosumo le tiro ya nne e theogetse. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ke se wa re letsogo la Modimo le mogonne. Lang tukulusa. La balang katamesa. Mo marapong a omeletseng. Amen. Ke ne ke ta ke mara ka lekwalo le ntate a le buile ke utlwile ebile ke tsoga mo dikobong ka re nnyaa ke ne ke rapame ke itheditse. Ke rata o to le mpalele ka baka la gore o na le bua fela mme le teng gongwe ga o bua lekwalo Batlhodi 16 verse 26. Hallelujah. Amen. O le amile ka baka la gore ke lone le ne ke ta ke le tshotse mme ka nako e go badilwe dikwalo la o le ne le hakologelo gore botshelo ba me ke phefogelo gape le tlhola mentse le mpona ga le ka ke la tlhola le mpona. Hallelujah. Ke ne ke tsena mo go yone ga e ka ke a tlhola e mpona le mogopo a ne ke jala mo go yone ga o ka ke wa tlhola o bona di. Hallelujah. Amen. Batlhodi 16 verse 26. Kgotso ya Modimo. Hallelujah. Baratuwa ba rategile ke ne ke rata gore ke isedile maikutlo a me ne ke rata gore ke itshedile gore le nna e re ka mosong ke bo ke ikutlwa se. Batlhodi 16 verse 26. Samsone a raya mosimane yo o tshwereng ka letsogo a re ntesa ke apape maotwana a ntlo e emeng mo go one gore ke ikaege mo go one. Jaana ntlo ya bo e tletse banna le basadi le barana botlhe ba ba Filistia ba le gone le mo godimo ga ntlo go ne go le banna le basadi e kane e le dikete di le 3
ba ba lebileng Samsone a dira ditshameko. Amen. Go tswa go Modimo. Amen. Baletsa diphala ikatara tsa moya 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 ikatara tsa moya ikatara tsa Hallelujah. Bana ba tshameka ka yena. Hallelujah. Ke sona sa ga ba ruma mosimanyana ba ne ba etsitse mokete wa mogolo wa gore Samson a ta ba etsetsa motshameko ka letsatsi le ba a ta ba natihise ba mo lebeletse ka la gore ba itumeletse go motshwa. Hallelujah. Hallelujah. Ba itumeletse go motshwa gore mo kreile sen. Hallelujah. Amen. Ke sona sa ba ruma mosimanyana ba re a gore tela ka Samson ha tsana o ra mosimanyana ntesa ke apa o sena go tloga thata yo sena go boela mo go a re ntesa ke apa ntiere ya me mo go ke apa di pilara a tshwara ka letsogo la moja a tshwara ka la molemo a re ke rata go ikaegile ka engwe a re ke rata gore ke ikage ka di pilara tse ka re o nkuto ko ke Hallelujah. o ikaegile ka engwe ka gore ena re ntesa ke apa a itshwarelela ke te ke ikege. Hallelujah. Ka re ke rata gore Jehova ke swele ba Filistia ka baka la matho a me a mabedi. Hallelujah. Hallelujah. Matho a me a mabedi. Hallelujah. A ba neng ba gontse a re itshwareleleng ka dipilara a re apapeng Jesu Kriste ke ena pilara ya botshelo. Hallelujah. Ba mo apapa o ba mo tshwara ka la molema o ba mo tshwara ka la moja. Hallelujah. O bore morena ke botshelo ba morekoledi wa matshelo a rona. Hallelujah. Ha re le mo botshelong a o tsamaya ka dinao. Hallelujah. Ka ne ke sentse ke re ne ke rata gore ke phodise. Hallelujah. Ka baka la gore ha o le motlhabane o tshwana gore o bo tshotse ditlhabano. Hallelujah. Mme ke sone sa ba reng ha ba atamela ha te batho ba ba bolaileng ba ne ba le bantsi go feta ba ba bolaileng a sentse a tshela. Hallelujah. Amen. Mme ngwana ke o dirile tse dintsi tse di molemo a sentse a tshela. Ba Filistia bone ha nne ba ntse ba mo tlhasetse ene o na ntse a tsweletse a le mo tseleng. Hallelujah. Amen. Arapa. Yeah. Kutile moruti a re o ne a tlile go dibara o ne a tisitse dithoto mo lehatsheng. Hallelujah. Jaanong ka gore dithoto tse ha di tsena wena o tileng o di rwele o na le invoice e o isang kwa lekgweng kana ko shopong ye e leng gore wa go isa dithoto tse ko go yone a bo ba heta ba o di bala le bone ba bona gore a di mmogo. Hallelujah. Ba di signa ba di bala ba ebile a re tshena a boela kwa tswang teng. Hallelujah. Mme re tamo lehatsheng mme re tshwanwa ke gore ha re ntse re tabogile mo go lone le ha re itse gore re tile go swa mme re letsatsi le sa re itse gape le baenkele ga ba ka ba itse letsatsile jaaka le morena Jesu a sa ka itse le rona ga re le itse mara go swa re a itse gore di tlo go swa. Matso.
Hallelujah. Ka letsatsi le lengwe go romelwa Jeremy. Tsamaya wena Jeremy. O ya kwa ntlong ya mopi wa dipitsa. Mara ha o tsena teng. Go gona go wa go utlwa mafoko a teng. Amen. Hallelujah. Amen. Ha tsena o hithela mopi wa dipitsa. A bopela mo sedukolo so. Yeah. Sena sedukolo a bopa pizza. Ya nte ya irata. Ha ntse sedukolo ya thubega mo matsogong ga. Mana kwenya gompieno le kgarebe le lente le go tsamaya. Le thubetse mo matsogong a mmakaelo. Hallelujah. Mara ha e bopa gape a e bopa sentle. Ha se no go e bopa. Ke gona le ntse le ta go Jeremy. Wa bona jaka ha go ntse le lona batho ba me la go nna hela jana. Mo go nna. Hallelujah. Amen. Jana ha re tsamaya re tshwana go re itse gore re bopilwe. Re bopelwa mo sedukologong a kere. Amen. Amen. Ha se thubega pitsa ya nte ha e thubega tshwana la go gore e o bope e nngwe. Hallelujah. Amen. Me ke ne ke re baratiwa ba rategile. Ke ne ke re ke ikgomotse wa itse. Ke ne ke re ke ikgomotse. Ngwana ke peo. Modimo a mo thuse le o lesedi a mo thuse a thuse bana ba babedi ba Mando a tileng a ba bea mo lehatsheng a ba boa return. Hallelujah. A boela go gae go mmusong. Hallelujah. Mongwe le mongwe a go yang teng a ya teng ko. Hallelujah. Amen. Ha gona yo mongwe a tlo go fofana. Hai. Yo mongwe le mongwe o ile go tsamaya ka tsela e le nngwe hela. Amen. Hallelujah. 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 Mando ke ngwana ga nkgonne nna ke Amen. mme ga ke a mmona le bakeleng Ka Jesu. Mando a be ngwana ke a tla go tsena sekolo ga e tsena sekolo mono a ba tla go nna moga makaelo a ba re bo Mando ngwana ke o batla o ke go tsena sekolo mme yaanong mongwe a mo ipuleleng a nne le Mando a ha ngwana o lorato ba mo ha lorato mo lapeng mme ka nne ba nna mo dumong le ngwana le gape le a mo ha lorato mo e leng gore ma ha ke tsa utlwa ha go tona nna no tlhoka eng ke tsa motswela thata ga ena na ise a nne go ga ita ga ke a utlwa go tlo ka eng ke go bona ngwana mo e leng gore nna no kana go tswa Hallelujah. Jana ke go bua ke lone lorato lo kalo mme lo tswa go batsading ba ga le bone ne ba re ke re modimo go lorato modimo le sedi
Hata la re ra mo go gora mo tlo. Ga nke tla re go ihe busula boteng. Go nna modimo ona o ne. Amen. Ga tlo mo go tsare me ga tse ne go hela hela go bana. Ra go ne le diputlaga mme di keke. Go se ka ra bua. Go bana go tsone le rona ka. Amen. Ke re ke nela mme ba ka yalo le ba di ba ka nna mo le rona ke mo tsadi. Ke re go ne le temane ya ga mo presele mo 67 go kala botlhoko ka mo tlo botlhoko ga gago ka mantsi o mo wa ka o lebile go go ena Hallelujah. ba mo dipukeng tsa gago o itlhalla seemo se helela mo Amen. ke rata gore ke re baradi ya tebele thare ke re modimo o ne le yena mo go tsotlhe modimo ne le go ne le ke tleng ke le sekola go itlhalo ka gane go mo le mo go le mo Amen. ga tu dira tse tsotlhe go ne le ke khore se re tsotlhe tsotlhe di dira ke se petse se ke monate se se go ke se se busula se se le ke le gone go kopana jalo ga be ntse le modimo le go tsamaya ga tla be ntse le modimo mme ka le ka le ka Nkapese kamata wena kasibili tulele chibi kamikapese kamata wena kasibili tulele chibi kamikapese Nkapese kamata wena kasibili tulele sibi kamikapese kamata wena kasibili tulele sibi kamikapese. Hallelujah. Amen. A re di ntsheng re di neele motho wa ikaegileng ka Jehova wa reng ga balala ba tsamaya masigo ba batla dikhumo ena ba re ke tla latela morena le ga batho ba ntshotla ke rata ka motlotla. Hallelujah. Ke rekoletswe ke ene mme ke rata ka motlotla matshwenyego le ditlalelo tsone ga ke di gakgamaleng motho wa ga Tebele o kopanye le dikgwetlho mare ka lebaka la go ikaega ka Jehova Modimo a re le ga ditšhaba di ka tsitsinyega le ga di-challenge di ka ntla ka go fapa-fapana lo ba bamfundisi. Hallelujah. a dula hela ke re Jehova ke modisa ke re lebele le le kile la Musa batho ba bomme ke nako ya gore le go motse mahala lo re nxae Modimo ke ntse ke Modimo wa maabane wa gampieno le kamoso tlhalosa gore dilo tse ga se tlholontšha gore o siwe ke ngwana o motsetse o sena go mo godisa ga o simologe ka wena mmakei kana ke ene go hejane ko ntlong ya gare mogolo. Amen. mo lobakeng lo lo hitileng ga ke latetswe lo ba bamfundisi go te ko kgotleng eo re batla re le kgotla. Hallelujah. ka o ra ngwane o motona re tlisetse motho ga
ke re ke le ba bana ba ga re mogolo ka tlele gore Makhei ke ena itekanetseng a sa mpa a thenya-thenya Hallelujah. mara ga ke ka kgona ke le Makhei ke tshwere ko stationeng a ngwane re tshwarelege Amen. ke re go ne go ka motsenya bokoa mare ka lebaka la gore o itshepetse mo go Jehova nya letlapa le besa le lengwe Amen. gobane temana e re go lesego bone ene motho yo itshepetse mo go Jehova gobane o tshwana le sethare se medileng mo lotshitshing la noka go ta bone bo Makhei ba ba lalang ba re refang ge di bosigo le motshegare Hallelujah. batho ba betšha lenaledi le ha robetse jana ena a re Jehova ke modisa wa ka. Hallelujah. ke re ke lo kope boma masigo a se tsaya sele ke nako ya bomme go gopotsa mme e setse e le kana ke thuwane lo ba ba mfundisa mare ke nako ya bomme gore ba senyege Ante Yesu ona mo agere la yale ya modimo mo tsatsing la gompieno ga ke itse ka gore ba re tlileng go ba go motsa ga ba yofa re bua le Makhei hela gompieno mo tsatsing la gompieno mme kana ne go batlile ba lefa gore mo mosong e be go sa taboge mabotlolo a e leng gore gantsi re ba tshwarela gone ga teng foo kganye le gone gore re tla go ba re le mo seemong sa gompieno modimo o ntse o siame modimo o ntse o lorato modimo o ntse o itse tsotlhe tse e leng gore di a diragala re ba bolelele ka modimo e leng gore le mo diemong tsotlhe ga a fetoge
modimo wa rona ga o ntse o bala baebele o ka ela tlhoko gore o palelwa ke go palelwa fela Amen. tse tsotlhe tse modimo wa rona o di dirile tse tsotlhe tse modimo wa rona o di ba fenyeditse ba neng a di ba fenyetsa Amen. mme kana kgang ke gone gore re gakologole gore baebele e ne e sa kwalolwe ba pele le wena mo seemong sa gompieno o itsenya mo go yone mme lefoko le ke tlang ke le tshotse le tswa mo go Mathayo kgaolo ya 14 re simololela ko 20 e balega jaana a kofa a laola barutwa go tsena mo mokorong ba mo etelela pele kwa moseja ena a santse a phatlalatsa batho ya re a sena go phatlalatsa batho a tlhatlhogela mo thabeng kwa thoko a ya go rapela mme ya re go nna maabanyane a ba le teng a le esi mokoro one wa bo setse o le fa gare ga lewatle o kgarakgatshiwa ke makhubu a metsi gonne ba tlhabaganye le phefo ya re bosigo ka lobaka lwa tebelo ya bone a ya kwa go bone a tsamaya ka dinao mo godimo ga lewatle barutwa ba re ba mmona a tsamaya ka dinao mo godimo ga lewatle ba fuduega ba re ke sedimo mme ba go isiwa ke poifo mme Jesu a kofa a bua nabo a re nametsegang ke nna se boifeng Pitoro ena mo fetola a re morena fa ile wena nthaya o re ke tle go go wena mo godimo ga metsi mme a re ntlo Pitoro a fologa mo mokorong a tsamaya mo godimo ga metsi a roya kwa go Jesu mme ya re a utlwa phefo ile thata a boifa mme ya re a simolola go nwela a goa a re morena mpoloka Amen. Amen. yone palo e ke tlang ka yone gompieno mo lapeng le ke re ke bara ke re modimo e ntse ke modimo le mo nakong ya gompieno Haleluya. lebelelang seemo se e leng gore ga re le mo lesong jaana gantsi itlhele ka re modimo o repegile hela mo mokorong ena ba tsamaya go emela gae mme lebelela seemo sa gompieno gore ga ba bona ga modimo a bona kana Jesu a bona sekepe seo e le gore se mo mathateng se kgarakgadiwa ke diphefo se lwana le phefo eo Jesu o tla go go bona kgang ke gona gore itseng bo ratebele gore Jesu o tla go go lona mme ga a tla go go lona sa se batla mo go lona ke tumelo Haleluya. bona gore gompieno ya re ha o la go a re ke sedimo o la go a re ga se ene ke sepoko ene o ba ra re nametsegang ke nna Jesu batla dipelo tse di bulegileng gore ena a tle go nna kgomotso mo matshelong a rona Haleluya. Jesu batla dipelo tse di bulegileng gore ena a tle go nna pholo mo matshelong a rona mme o ka tla jang hela ga o mmitsa o morago re tlaya kana ntetle morena ha ile gore ke wena ke tle go go wena ra mmona Pitoro o bitsa Jesu o morare ha ile gore ko wena morena ntetle ke tle go go wena mme Jesu o ra Pitoro a re tlaya ke gone Pitoro a santse a tshwareletse yone tumelo eo o tsamaya mo godimo ga metsi mme ga ntse a tsamaya wa gakologela gore kana ke motho fela goreng ke tsamaya fo godimo ga metsi ka gore nna ke motho wa nama le madi ke seemo sone seo modimo a gore a re tla ke go fodisa mmakei o bo mo letla gore a dire mo go wena ga o ntse o tsamaya o bore batho ba tla ntlhoboga ba re ke ditlhobogetse ngwana ke ka pele goreng ke sa lele batho ba tla ipotsa gore a e seruri ke nna ke dirileng Haleluya. kgang e nna gone gore tshegetsa tumelo ya gago ga le tswalela lekwalo le Jesu o botsa Pitoro a re tumelo ya gago e kae gakologelwa mmakei gore modimo o go tlhodileng ke ena modimo o na go fa mphoe mme e rile a ntse a go fa mphoe ka go bona mphoe e sokola ka go bona e sa tlhole e nnisega a bona gore a e tseye a e go e bolokela kwa a leng teng se se salang ke gore wena yaanong o bule pelo o opelele ko go wena Amen. seo nka dimile sona ha o re ke se busetse le bente sa le ka go
yang gore ke se busetse ko go wena nna ntla nna ke opela morena ke re go lokile Hallelujah. ga o bala lekwalo la ga Paulo a kwalela ba Roma wa bua gore sengwe le sengwe se se diragalela tshiamo ba ba ratang morena sengwe le sengwe wa teng ke eno wa gompieno Hallelujah. o e leng gore go tsamaile ngwana o e leng gore mo beile mo go wena o e leng gore go tsamaile motsadi o e leng gore na a setsa le nosi se a se go adimile ga re o se busa ka lerato ka gore ke modimo o e leng gore o na ntse a laotse ra e rapela thapelo nna ya mpalela ka gore ga e tsena gale ya re go rata ga gago morena a go dirafala ga e dirafala thato ya modimo ra fetoga jaanong re fetoga baitse Amen. gore ga ne go nnile jaana nke be go sekile ga nna jaana mme ra e rapela gantsi le thata ra re go rata ga gago a go diragala Amen. mme ga go diragala go rata re lebala tumelo re fetoga batho ba nama le madito ebe o ipotsa wena o le nosi gore a mme tla re seemo se se go tlela o tla tshwana le Jobe o irileng mosadi a morari itatole modimo oo o feletswe ke bana khumo e tsamaile ga gona sepe se se teng itatole modimo oo ena re nka mpana ka hutsa letsatsi le ke tsetsweng ka lona ka gore go tswa mo motsading wa me ke tsile ke sa ikatega mme ebile ke tla boela ko go ene o ntlhodileng ke ntse fela Amen. kgang e le gone gore le ga seemo se le thata yaka sa gompieno yana re tswelele re galaletse leina la modimo re tswelele re morere modimo o mogolo o mogolo le ka nako ya gompieno re he maatla a go tlhaloganya re he natla ya go itse le go senka mo diemong tse di thata o bo lebelela gate go ne go na le mosadi yo o tsamaileng dingaka tse dintsintsi a sa bone pholo gope mme a utlwa gore monna mongwe o tla feta ya re ga a utlwile gore monna o tla feta o a re nna hela ga ke batla ntira se ga nka go tshwara kobo ya gagwe fela ke yone tumelo e re go elelletsa mmakei gore modimo o a go fe yone tumelo ya gore o itse gore le ga o ka bapa le ene go monate thata go monate thata go lama utunga Jesu go monate thata mo kope gore a go laele le mo tsatsing la gompieno e re o tswa mo tlung le mmele wa ngwana wa gago o tswa mo tlung o bo itshegeditse ka ena o mmolelele gore morena ga o ka sekama ke a go wela ka gore ke beile hela mo go wena ga gona ope gape morena o ke beileng mo go wene ga e se wena fela mme ene wa re bolelela gore se re se bofang mo lefatsheng le ko legodimong se bofile ke sone gompieno re letsene le wena jaana re go bofela kagiso re bofa bopelotelele mo pelong ya gago yaka o tla bo o godisa bana ba bana re bofa kgomotso ya sennela ruri gore le go tseng mo letsatsing la gompieno ga re tsamaya ra ko malapeng a rona o sa le o gomotsegile o gomotsegetse ruri o sa le o ntse o tshela o le mo modimong o sa le o kgona go tlhaloganya tse e leng gore pelo ga gongwe e palelwa ke go di tlhaloganya kagiso ya modimo Amen.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ke lebile ba ntlo ya ga mmane ke re mmane ke tla ka lefoko le le reng modimo ga se gore ga re rate thato o editse eleng ya gagwe. Amen. Ke gopola monona a le gareng ga letlha la Bethesda o ne a ntse ka diemere dingwaga di le 38 ene yo e rileng ga bangwe ba kena gareng ga letlha ba maoto a bofefo ba mo kenela pele. Amen. Mme a re morena Jesu a atamela a na sala a bone go bobola ga gagwe a mmotsa gore a na o batla ke go etsetseng. Hallelujah. A re morena ke rata go fola. Amen. A re nka dilang tsa gago o tse o tsamaye ga ba ne tumela gago e go fodisitse. Amen. Ke re bana ba ntlo a mmane ke re lefoko la kgomotso ke le leng reng batla morena Jesu a santse a le teng. Gobane ga re itse le ha ile nako le ha ile motsotso o e leng gore morena Jesu o tla goroga ka lone. Ke re ke eme ke le malona mogolo ke re ke letsitsetsa one mafoko a kgomotso. Go na le temana e ke e ratang bobereng ha o hutsahetse o bitse bagolane ba phuthego ya re ga o le boitumelong o bina sefela. Hallelujah. Re botlhokong ga re tla boitumelong ke rata go opela sefela joko ya ga e bube e mato lula tumero una kitebe tumero una kitebe Amen. Budaya modimo. Yusha na kasi veriki ko harteveli. Amen. Yudimi ko na kasi veriki kamu ya. Amen. Or kita game harape halna ko veriki kamu ka ranaje makayelo. Hallelujah. Aku to butukuli ka makayelo non ko disisi. So hagu wana ko ntia na ka khotla ka mo ya gore game fa pele halna ko veriki. Bontia. Budaya modimo. Amen. Nse uya mi hagu wana le mo kitane nga sa lona. Are ke me gelo wele gore makayelo ko mo tsaiwa. Amen. Ya no ke ne ke re. Ka botshwane ya ke re. Ke a bona gore mo ntentenya. Ke na mo ka mane. Amen. Amen. Hallelujah. Ko le go bua kwa. Ya so ke. Amen.
amen ka o swa modimane mo rona amen ba tso re le bogala gore le dirile tiro modima ka jone mo rona re a leboga ba gaetso re leboga thata le re thusitse le re gomoditse le buile magoko a modimo a molemo baebele ya ga Johane wa bo 8 verse ya bo 12 ya re yo ntshala morago ga a kitla ba tsena mo lefifing le ga le ka motlhaope mme ka jone mo rona ga be se rialo batho ba farasai ba na le go ra Jesu ba re Jesu ke mo itshupa ka gago itshupo ya ga e ba maruri Jesu a re ke a itshupa ka gore o tenya nthumileng modimo ka jone mo rona ka gore lona ga le itse ko ke yanteng le ko ke tswang teng ebile nna ga ke a tlhole mothope lona la tlhola hela ka gana menna ga gona le ga ke a tlhola ka tlholo ya me e ya maru ka gore o tenya nthumile bese ga yole go tla re le mo teng ga mola wa lona go kwadilwe gate itshupo ya batho ba le babedi e boa maruri modimo ka jone mo go rona re bua magoko a modimo gaetsho re go motsa mmeltsho yo o letseng mo tlong yo o letseng mo teng ga leterase le le bodutu re bua ka morwetsana yo nne re sampe re lebeletse mo go ene ka letsatsi le lengwe baebele ya re Jesu ga a tsela ko tlong ya ga Simone wa molepero mosadi o ne a le teng yona a tshwetseng kgona ya go twene na le setlolo se se tlhotlhwa thata go rekwa se se bidwa go te ke setolo sa alabastara le se ya re mosadi yo a tla mo tlong a se thela Jesu mo thogong batho ba re tota tshenyo e kana ke a Jesu ga le ba batho ba o ba ra tlogela mosadi yo o mpaganyetsa phiri modimo ka jone mo rona Jesu ga le ba batho ba a bona re batho bana ba na le mathata ba na le mathata a ba raya re nna ba humanegi na le bonna ga ke na le lona ka nako yotlhe lona mme tlogela mosadi yo gonne o ira tiro ya molemo go mpaganyetsa phiri bese ga re go tla se a re gongwe le gongwe kwa gore ro le o kula le molemo teng mosadi o tla bantsa a le teng mme tlabe le segopodiso ka ga modimo ka jone mo go rona ke magoko a modimo gaetsho a re re a disitse mo motseng o gore batho ba tle ba go motsege batho ba tle ba utlwa legola modimo le a tshela ka gore motho a re ke lopile selo se le sengwe fela ke gore ke te ke age mo tlong ya ga Jehova ka botshelo jotlhe ba malatsi a le go leba le go botsa wena o lopile eng o lopa eng ka gore motho a re ke lopile selo se le sengwe gore ke te ke age mo tlong ya ga Jehova ka botshelo jotlhe ya malatsi a me e tere ga go tla mothakodiego Jesu a tla mpate ka dipuka tsa gago modimo ka jone mo go rona mme ba ga sone re batho ba le bantsi ga re simologa yanong ba ntse ba fokotsega ka bonya ke tla ke maramara mo tseleng ke tla ke maramara mo tseleng ke maramara mo tseleng ke maramara mo tseleng ke maramara mo tseleng motho mongwe ga a binapina re tsoga modumedi o se ka dika-dika seeletse batimedi ba mo tseleng tsa bone batho ba gola ke mothupi ya maotsepame o tla boloka tumelo ya o tla fenyang ke yone serolo o se ka oela tsa la tshele ka gore bokutlwa ke bo tle sekalako bona mogolegwa go bidwa mme wa gana o tla khuta kae re monna ba go rona ke dibese tse re ga re di bina re le mo sele ba gaetso re ne re bina jalo re ntse re tsoga modumedi re ntse re itsosa moya wa me go tshwana le letsatsi tsogela ka mamoso modimo a ka jone mo go rona ba gaetso ba ratagile mo kgosing magoko a modimo ga nka hela ebile modimo yo tswa jaanong jaana le kgantele ka moso le nako e yotlhe e tabentse le modimo modimo a ka jone mo go rona mme ba gaetso magoko a modimo ga re a bua re tshwanetse go a bua hela re gololesegile re tshwanetse go gololesega ba gaetso mongwe le mongwe motho yo mongwe le mongwe batho ba ditenga re gololesegile gore re bue magoko a modimo re gololesegile gore re opelele modimo wa rona re opelele batho ba ba hutsaetse ba gaetso re bue magoko a modimo gore modimo ke oo re tlo go ba neela modimo batho ba gore modimo ka rona re ba go motsi ba nakwana
re a boa mme mo tlung ye ga mme Matebele re biletsa Jesu mo tegantle gore a sale le batho ba Jesu ke wa ka methang nako e kgolo e kutswane di beta ba ntse le ene yo nna le batho ba Mosesane Akama Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Ke mo itigile tseleng ka lebaka la gore mantswe a molemo e le mantswe a kgomotso a dirang ka tumela le nna ke bona gore ke eme ka dinao. Amen. Ke re baradi ba ga Tebele modimo o teng modimo a tshela. Amen. Bantise ke tswa mo gone ke bantise botlhoko thata. Amen. Mme mogolo o ba dilo ke butule. Amen. Le nna ke tla ka lentswe la kgomotso ke re ke ikatumetse go motlaganeng wa ra Tebele yala. Amen. Ke re le nna ke tla ka bantise ya semoya ke tle go mantisa a go Makei ka o mo le trasing le lengwe le bodutu. Amen. Ke re modimo le ene a nne le ene ka nako tsotlhe. Amen. Ga ke moreri mme ntlana moreri ke lebaka la gore ga o tshesega ga re o ikatumetse o se kwana le poigo ka lebaka la gore go builwe mantswe a builweng Jehova modimo o buile thata. Amen. Re le ka ene thata ka lebaka la gore o buile ka loso. Amen. Ke gopola mantswe a le a ga Adamu le Eva le a metlha e tla go tobekana go nna seretse go nna thata. Amen. Ne re sa itse bolego ka nako a teng mme re heletse re bo bona ka matlho. Amen. Ke re modimo a go tswang a lesogo fa ke re Makei se ke bantise ya sengwe ya go wena ka lebaka la gore nna ke le hayana ke itile ho. Amen. Mme le ka batla modimo gore Kriste a tsemelene ke go tshegetsa ka ene yala. Amen. Ke re go motsegang ke re ntsolo go motsega le go motsega le ruri ka lebaka la gore ga te golla ke ga rona rotlhe. Amen. Golla ke ga rona rotlhe. Amen. Yaanong ga o sa lele wa go llela mang. Amen. Jehova ke modisa hakika ke hloka o mpodisa mo mafulo a matala. Jehova ke modisa hakika ke hloka o mpodisa mo mafulo. Jehova ke modisa wa. Haleluya. Ka lebaka la gore ga ke tsamayang teng wa nkgo. Haleluya. Ga ke boife sepe ga ke bua ka morena. Haleluya. Ga te go sego o buang ka morena. Haleluya. Ka gore ga o ingotla pele ga morena kgantele wa go ingotlela ru. Haleluya. Baruti ba re rile re teka lentswe la kgomotso le o nang le lone o tshesega o a tumele. Amen. Ne ke a tumela ke le ka go ba tsenya banana baruti ba me. Haleluya. Le bone be go tsama be go a tumela se ke ba na le poifo epe. Haleluya. Ula tsale tlogonono adina kame o le diporo ena le o pole o
ga ke ka ke bue sepe ga ke tsa ntla gona modimo ko one o tshwanetse go gore ke le nna ke go nngwe go nna se tlhabisa se ngwa thabisa se nkgwile mo ke le modimo a nne a ntsha matlhaka go rotlhe re ntsha matlhaka mo ngwaneng go gonne ke ka utlwa ka tseleng go rela botse ga lo ka lela dikaletseng yena tsa hetamagama ga ke tla bona go ga jaaka go nne lo tla mo kolobeletsa diphuka ke le modimo a ka go re utlwela botlhoko go gone re leba one masana a mannyane go gone ga re ka lela thata go one masana a tla ka re leba lone a tla utlwa botlhoko ke go tshwanetse go go motsaba ke re ka tsatsi le lengwe ke kile ka utlwa ga baruti ba rera ba bale lo lo se a bile one metsi a thokileng ya se ke haleluya e be ba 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 di go jela se ben se la ke tsoko a di go tsana ya ba ja ni modimo aka ke re gate se wa rentse o rentse ba tlhaga go wena a lo tla go kwa ka moa ne ba tlhanya la ga ke tla mo nna ke se one hela botlhoko bo tlhanna keng nne ke ne ke le mo tsaba batho ba gore hela ha bitsile mo motsing wa ra tebele o tshwanetse le ntsha male ga ta ga ke go leboga no tshwanetse go buise gore bua le batho ba na le tsebe ke re ka letsatsi ya go simolotseng hela go thaiwa nna ratong ke re mo ne ka mona a le ha gore le se kana le ba batho go tsema jare ka mo renkeng mo monna wela ke mbonye ke mo rutse go renkeng monna wela o ile a tlhoma meratelo a ikgela meratelo isi ka re o modimo go gongwe le go kgona le mofutsi ka leboga tota e le nnete mme ke re ba gaetso hela ke a palelwa mme ke re modimo ntataisa ke tle ke kgone go ntataisa ke tle ke kgone go gonna ga ke itse ga bone ke tle ke kgone ko mabiteng ga ke bone ha ngwana ka nna ke a ke dinteng haleluya se ka tanta amarama mo gonna amen mo tlogeleng a tsamaye mo tlogeleng modisa wa rona o teng yo o tla redisa mo mosong wa letsatsi le phirimo ya letsatsi a ba riti ba nyamewa ya ka gonne modimo o na le ka rona ka re ba lo leng tlhano ke a re leboga ba lo letseng tlhano mme hela ke ka rona ka re ba lo sa ikgethelang insurance ya le godimo ga rona batho ba modimo bula matlho mo se ka ba sa madi ba isa ko di-insurance tsa madi hela e dira insurance ya mahala le insurance mowa so sa ntlha ke go insurance mowa gore ga o ka itshwara mo ga go tla bo mme sekolo a bo gore o bo tsene mo disoko ithekele dio tse di manobolo sa re ke manobolo o sa itshwara mo go gone manobolo ba o se tla tsoga ga tlogetse gape se tla hela re ntse jaaka o tla bua hela re sa a wa e bona tsone manobolo ke ke magalo ke ne mo dimo ha ke le bala gape wa di tshara go mo tsa tsinja go mpego jaaka re tlile go tlhokolwana la re bona wa re tsabe a gago ya uka ya uka sa se tlhokang di tshara go ka la khutshela go boloka ka re mo rena se boloke o bo phutha bana ba ganda ke o ba tsenye mo sekhuting ya sa gago o phutha go tla mo ga ka ba ruti ba gago ba phutetse ke le mo ga le mo ra yo ke le wa tla gola la le rona le bana ba ba nyenyane ba ba kileng ba tla gola la rona gonne ba tlogetse tsone di kuwe tsone tsa mone se di mang ba bone go tshwanela gore ba dirisa gola la ga mo motsing wa tebele nna ke tsaba motsing wa ga tebele ke be ke nyaba go go motebe jana monna yo nna a lo buisa mo a bidira go te masile ke nna nthare ngwana ga ngwana ya ke se semo go ke ke go ara monna wa ni go ke ke senteng go go motebe jana mme ke tsaba go ga tebele ga itse ke amen ke ba gaetso mme ka re ba gaetso ke dikile go diga maikutlo a me ebile ke bone Ariye Babiloni, Ariye Babiloni ke muti. Ya, sana kau masuk.
wa e bona ka ke ngwana a kere gate ngaka ya mowa ya ikalaga yo tsile ngwana ga nkgona ke go kotolwa ke le ntse la ga go mmangwane ke ne ke sa solegela ga o ka ema ka dinao a ne tsile go ema ga go bone boga a le mme ke batla go ema ka dinao ke go bone o eme ka dinao ke batla se papa no ya bo ga go itsone tebele bonna ke bana ba ga nna ke ba ba tsileng ga ba re mme mogolo ke go lebogile go ema ka dinao ga gago mme ke ba ra kere ga ga o bolela solo ja ka ba ruti ba simolotse ba tsentse ba tsenya le ratelo mo teng ga ntwa ba tla a sore a batho ba ne ba utlwa a batho ba a sore ba ne ba utlwa sene se twa tsentse ba ra le go mo tsaka le go mo tsaka le amen ya re mo sa dinda go pele ke se go sopetsa ba ruti ba ne gore ke lebogile khomoso ya nyena ya matsatsi ya neng tsolo busa dinao ha gore ne se dinyana re ne re tsenya mo teng gape re bile se upa ya ka ba alo a utlwa ka se sengwe se se teng se ke se gakologetseng ga ngwana a sena go nkemisa ke dingaka tse ya reng ga baithuti ba sena go re thusa go hitlha ngwana re be re simolola re tsaya šheleng yo mo tlong di siana nako dingake seo rona ka se sa rona se itseng thapelo hela le metsi tshwanetse go tshela ka thapelo le matsatsi re boleletse gore mongwe le mongwe o na le matsatsi ya gagwe re itse gore ngwana o tshwanetse go bolola a sa khomolwa ke sepe a sa loiwa kope e le matsatsi a gago matsatsi a ngwana a ba hedile jang hai a le tsatsi le hedile ngwana o ka tshola a nna beke le ngwe ngwana o la tsamaya ngwana o ka tshola a hetsa ngwaga ngwana o la tsamaya ke ka lebaka la gore ke matsatsi a letsweng ke modimo a e seng ya gago amen sempete wena yo ratewa
Sisoboya setangane, Sisoboya setangane, Tilo Sisoboya setangane, Sisoboya setangane, Sioni,
bapetse Amen. Re hano ka lebaka la ga Manto. Se kutlwa le re gale go na ntse re mmitsa Manto. Manto ke mo itsile ke sa go ba re ka mo renkeng a tsela dinao. Hallelujah. A se tsana le bananyana ba go ba le banyenyane. Manto go mo simolola go mo itse ga gago. Ne ke tsa gore ke motho o makgakga. Kante ena ke motho e leng gore o ntse hela alo ka botsalo ba gago. Hallelujah. So Mando mo malatsing ya neng a le ke na le ngwananyana wa mosimanyana ba mmitsa Shimo mo e leng gore ne ka ipotsa dipotso gore tsatsi le re thubetsweng beso ne ka gakgamana mo e leng gore rona tota gore tshoganyeditse ka lebaka la gore ne re sa sologela tota mo e leng gore ne ra heletsa tota gore go nagatisa bobutsana mo renkeng because mo go dilata sa ga Mando ra nna le ena ra na ditsala le ena ra tshameka le ena gape go sa shupagale gore ke motho o leng gore o ka re tlogela mo nako ya go ntse mme ano se ke se ithutileng hela ke gona go no se ramogele diemo tsa go nna jalo because go na le lokwalo mo go moreri mme ke tla lebala because nna tota ga ke motho le go reya ke sa ntha ebile ke sa ntha ke bona le ke ba go gate go ramile o re sile re go rata a o robala Mando robala o roba o re sile re go rata a o robala Mando robala o robale ka khotso morali tribe lo rona ya sengwe le sengwe se na le motlha wa sone le boikaelelo bongwe le bongwe ba se ga le godimo bona le motha wa jone bona kganye le gore na ka ikgomotsa ka yone tsatsi le go le ntosho go ga ra sologela tota le bantsi go na le motlha wa go tsalwa le motlha wa go swa motlha wa go thoma le motlha wa go khumola sone se se tlhomilweng motlha wa go bolaya le motlha wa go fodisa motlha wa go ruta le motlha wa go aga motlha wa go lela le motlha wa go tshega motlha wa go hutsafala le motlha wa go bina itshwere sene ka se go polana ka go polane mme re no go rona ana hiwa mphoesi yo mona kwa go mpeng maki because le tsatsi le ke gatileng ga tsatsi la ntha re ta gone le ka tshaba le go tsena ka go dumedisa gore ke tshaba bone bogisa ga bojeno gore bo maapere mona kwa go mpeng mme go na le be sengwe e buang gore le go motsege mme le go motsege ruri Hallelujah. mme la ma go kwa ke isa go go ene mme Makile ba tsala le Mando nyame go ta siama Amen. mme ke tsore tare ha re ka ga re tswa re ta be re go motsegile mme hela ene ga re ke tare mo lebala ka gore le motho wa dinyao ke motho le re tshidile le ene mme ke ta amen Amen. Like we don't it's a Friday. We so quite here. In like what I ma ke re ke go motse. Ha ke se peka thero ha ke se peka se peka Bible. But I would just ke go pa bua ka sekgowa. Hallelujah. Ana go lantsetela ka gore ke tsama fire. So I would love to stand here and encourage and comfort. Yes, now I met Mando Razana Kuludi Senior 0405. She was my classmate
We've been friends since then. So I would stand here and love to say to Makei, Latla, and the kids, be strong. For the Lord said, I'll never abandon nor forsake you. Even at this time, even Hakile, I'm trembling. I am shaking. I don't know what to say, but I know my Lord said, I'll never forsake nor abandon you. Modimo wa rona wa re rata. Le ka se sebaka Makei, le ka se sebaka Latla, le bana ba ga Mando, Modimo wa le rata. Ha se gore Modimo o dirile se because o hate lona go ngoka ba tsere nna kana ka ba tsere mang. No, it was her time. And the Bible says everybody has a purpose in this earth. When your purpose is done, when it's your end, the Lord is going to take you to forever lasting world. Mando o ko la se lengwe la bo sa khutling le re sa litseng. Mando o dirile tiro ya gago. Mando was my age mate. She was a year older than me. Mando was my age mate. But tiro ya Mando o iweditse. Modimo bone gore Mando o dirile tiro ya gagwe ke a mo tsaya. Mando o ikhuditse kwa leng teng. So I would just love to say, hey, re ka rapela batong kana re Modimo alite Amen. Kira tahu lah, kita itu. Kau itu susenteng kelas tuan. Hallelujah. Janum. Kira tahu rike meha. Kau mute. Bata di bane. Kau mute. Di salatan. Lena kau mute. Hallelujah. Ki. Cuma orang rot. Kita orang kesebetu. Lu insarele. Kira tahu rike. Kau pole. Lokwalo la batlhodi 16 o bua ka Samson le Delilah Samson o nana le matla
e le monna yo thata yo matla mme o tsetswe matla a tseelwa botlhale ke mosadi o tsieditswe ke rata gore ke tshwantshanye loso le dilaela gompieno ke rata gore ke reye le nna ke itheye le bana ba lolapa lo ke re moriri o tla tlhoga a ke simolole go Amen. Samsoni o na na le matla Samsoni e na le monna yo tileng mme bana ba Filistia bana ba botsa ba batla go itse gore matla a thata o etsa ka Amen. ba mo romella moroetsana ba mo tsena ka ga thoko ba batla go itse gore bokete jwana le jonejo o botsaka mosadi a mo etela bokoa jwa mo etela mme ya ra mo kgaola moriri a mo heletsa matla a lela sello se re sellang gompieno Yes. Amen. Ke buile gore nna ke ratiwa thata ko lapeng ke sebeto mme sello se re se lelang gompieno ya re a sena go mo kgaola moriri yo a helelwa ke matla a helelwa ke tshepo a helelwa ke boitiro a sa itse gore o ka reng ke batla gore ke lo re ke re moriri o tla tlhoga moriri wa ga Samsoni e ne ya re a wa gola malatsi a le mantsi moriri wa ga Samsoni wa gola a re nkgolegeleng bogolo mo dipilareng tsa ntlo ye ke thibegetseng le ba Filistia ba senelo se re se lelang se tla re helela moriri o tla tlhoga Moriri o tla tlhoga. go botlhoko gompieno go bokete gompieno mme moriri o tla tlhoga re tla tshwana le Samsoni ga o helele ruri ga re tla go beolesegela ruri amen botego a modimo ga ke itse gore ke bue ke reng ke bua ka I need your touch once again. I need your touch once again. I need your amen ka ke wele ke re a re go motsegeng mme re go motsegeleng ruri ka gore modimo ga wa re latlha ga re a lebalwa go botlhoko thata gompieno re le bana ga re itse be ke entse heta e re ntse re ka re ra lora re bua ka monkana rona re bua ka tsala ya rona re bua ka mogolo wa rona go sha bangwe ke gone go re iragalelang mme modimo ke seikokotlelo sa rona mme gape ga ra lebalwa ebile ga ra huralelwa re tla siamelwa nne ke re go motsegang ditsala tsa me le go motsegeng batsadi bane le go motsegeng ba rarre amen Jesu unaswela Kalibaka la divisa rona iyo Kalvari Jesu unaswela Kalvari Kalibaka la divisa iyo Kalvari
Amen ke tare Kagiso. Hallelujah. Ke tsile go gomotsa. Amen. Ke nako ya go lla, ke nako ya go gomotsa. Hallelujah. Makwalo a builwe ba go moditse. Ke re mo nako ya gompeko sello se go rogile go ratebeng. Ebile ke nako ya gore re se ka hutsagala thata. Re mo gopole ka tse tsotlhe tse dinte le tse di molemo tse ene gore o di dirile. Ebile tse ene gore o kila re di direla tsone. Makwalo a buile ka go harologana. Go na le kwalo le dule ke lelela re go na le motlha wa sengwe le sengwe. Sengwe le sengwe se na le motlha sone. O ke motlha o ene gore re ta hutsagala mme ebile ke motlha o ene gore re tshwanetse gore re ikgomotse rona ka borona. Mo nako ya gompeko ke tare mme yo ke kopane le ene mo baserenkeng. Tota ke one re kopanyang mme ebile go kopaneng ga rona o na rata ngwana wa Nnake. Ga di ke ene Shumbu ke ene Timo mme so mme o na rata ngwana ole a mmona le maminanyana o ta mmitsa o ta mo suta a batne ba selini a mo tshasa a phatsile tota na rata ngwana ole. Mme ke re ke nako a gore Mando o dirile tiro ya gago ebile o iweditse go saletse rona ba ne gore re setse mo lehatsheng le le ka kwano. Re tshwanetse gore re bone gore re ipetlela tsela ebile re bone gore tsela e re e gatang ke tsela e leng gore e re isa mo go bo molemong. E se ka nna tsela e leng gore re tare ha re ithakwa e be thaile gore re ba re lathegileng. Ke nako ya gore re ikemele re ikgomotse re re mmeyo se sente o se dirile mo matshelong a rona ka go harologana. Nna ke ikgomotsa ka gore ke ne ke bona ditiro tse dinte a di dira mo ngwaneng wa ga Nnake. Ke re gomotsegang bo Ratebele se leng jaaka batho ba sa itseng. O ke motlha o gorogileng ke motlha wa gore le mme ebile go tana le motlha gore le te le itumele gape. Go itumelang ga lona ke ga le setse e le gore le moakanya ka tse dinte le tse di molemo tsa le di diretseng tsone le tsa se diretseng setšhaba. A Modimo ke re Kagiso e be le lona. Hallelujah. A Modimo a la hape dipelo a di se thubege mo go kalo ebile di se ka rotha ledi mo go kalo-kalo. Lelang le lesello sa boitumelo le re o mo hapositse mo go tseleng gore di bosula tsena ta kopana le tsone motlheng a ta re nga le mo tseleng ya na le mo go yone. Ke nako ya goreng a ya go itapolosa. Ke nako ya gore nama e ye kwa yang teng mowa o ye kwa yang teng mme di ye ka goreng go ya go ritibala go nne le gore le ene a lapologe nama ya go ene e lapile le rona le mookile le rona le bone gore mme monna rona mogolo a rona ngwanake mmamane gothe go le mo teng go na le ha ile gore mme tsela a na le mo go yone Modimo o mo utlwetse bothoko. Mme ebile Modimo o kilare ngwana ka nta ke go ntsha go leng teng bate ba sale le bone ba ikgethela tsela ya bone ebile ba iphetela tsela ya bone ba ikalela moalo wa bone gore ke moalo o ntseng jang go itse bone. Ke nako ya lona ya gago o iheditse. Ke tare Kagiso. Hallelujah. Mme ke mme o na rata go tshega nna go kopanela ga melene mo itseng ga gagwe ke mme o na rata go tshega mme se se diragalang ga nna a ke se rate. Ke go paela gore le kgotsa tseno le kwa le binele mmeo
le mo opelle le mo robatse ka ga go tshwanetseng ka teng e se gore re goge maoto re nya ha re fulela ene kwa re tsenya dinala a re penta mo re nna bante a re mo irele se sente se le gore le ene o se dirile ka kwano o weditse tiro ya gagwe yaanong ke re ke na kwa gore yaanong re mminele re mo opelele tota e se ka nna gore e be re ntse re opela re ka re lapile o ka re ra ikgomotsa le rona ntse re opela ke re ka lekalo ke re ke a kupa mme ke re gomotsa gago Amen. Revelation 21 verse 4. He will wipe away every tear from their eyes, and death shall be no more. Neither shall be mourning, nor crying, nor pain anymore, for the former things have passed away. As we stand here today, guys, I don't want to say we are mourning and what. We're celebrating the life of man. The impact he has done in our lives. And the joy that he has brought in our faces. Amen. Ke bone ka tsatsi lepe mando a o manya motho nya ga o mang wa khalema wa bosa dirisi mo sentle a banta go tsamaisa mo tseleng ya tshiamo a ba go rare ka mo ra motho lo so ba o mpupisitse a ba go fosa go goga ka letsoga dirile tsamaya ka gore o na bona botho ba motho o mongwe setho gore what is humanity ha ke se go ke bone mando ka tsatsi lepe o pe a tsena go wena re ke kopa se mando a gana bangwe go mpie go tsamaile re mogoloto le ka jeng bangwe go mpie go re tsamaile re ntse re tla mo dire re ta ha se la ntha re bokanela mando re ne ra mo kgobokanela ngwaga mongwe re mo itumela a tsisa bana mo lehatseng ha ke se go ke bone re ntse mo botsaneng bo ntsenyana o na go latela go botsa o siame o tshile ha wa bona dijare tsa mai di kae le ha o ya go mando ke batla seno se bona kana go ngwe le ngwe ya letsatsi ha o molletsa go bosigo kana go nako mangwe na go araba le ha o ta go wena na le mathata ha ise kwa ba judge o pe a re wena ka o rile o na go bontsha tsela ya tsiamo. So today we stand here to celebrate her life. Amen. We stand here to say, go well. We shall meet again. We stand here to say, together we can put you to rest, our dear friends. No matter what happened yesterday or day before yesterday, today is the day when we say goodbye. We say goodbye. We shall see you again, our lovely friend, as we take care of your kids. I keep on because Mando has given us love in always.
Mando ka 2012, I would say. For itse Mando le Lata, I knew them at the same time. Ke ha ke sena madi a palamang. Ne ke le tsala ga kae. Mo ha o nkitse ka kae. Ba ba ntshare tsa mma. O bona mnyano o le o bitswa Mando mo ka ga go madi a palamang. Ke ile kwa ke Mando a tsentse madi a palamang o mang. Ya re ke Pauline. Wena ha o mitse mnyano lo mo kala ko lo tsala kae. Oi, bantšatšaila ke gone ke be ke ba itse go okay wala ke bo monna we kae ke kopanya 1+1 nya ba mpha madi a palamang ka tsamaya ke a motseng ha ke tsena go lapeng ke madi a ha ke duele ka mbi ka ona ke ga no duela kombi ke a busa ka moso ke ne ka busa kana ke tswatswaitsa ke gore ya no mpile motho go tswatswaitsa ke be ke bangwa ke tsiba ba ntswatswaitsa la motlhofe helalo ya ekake ke ba batla ba tshela ke be ke takita ha ke tsena ke tsa bana ba bona reng go le rekela mopako ngwe mo tsila go le mopako ya ke reke tsela ba la mopako ba thike lona ka madinyana la ma bana ke palama ka wa. That's how we became friends. But out of every mapile mo bathong bote I got to be comfortable with Mando mo family la hala tana le temine ke a go nna le Mando ke motlogela a le ka gore e se ka lepe hela the love and comfort that she gave me. She opened her heart to say you are my little sister. Me should call me every day. Would share a plate. Ke heletse ke hetsa ngwa go ke rekela bana ba mopako. Te ba le tsa ba re bana ba na mopako a o sia ba. Ke taboga ke renya. Luciano. But it came a day when a call came. Paulina Otelape. I knew it. Because the retreat matse ina le di hampo tse di sa nnang sentle. Tsela teng hela itilela go tinya Tlape. I get an eye can make a ten of my cake, you go see a man who goes see a marine. Harikidar Molat and Harikidar Molata, the Calipe. Little station in the corner of the show for day. Particularly Calacana, say to little. Have I told you that day? Me have I seen Massicam? How Thomas station carry up on my cake? Yeah, over a lata. I came along until the child. Shall we tell about to go make the Bamujimuba? Babam Pielo, I think it's an Amoha boy. I just got it to this city valley. In my pillow mad. I tell you, Mama, sing a tune. What about a high guitar? Not that you hit down with a Macelo Junior. Siani. I want to motor a volata for a Taramuta. So you can almost pay. So you can to wear a pacal and still a pay. Calo rato la Hukimuta Duaka. La Genukin Lale. Liga Bukumu, Takiruto, Siama me. La Taruto, Siama, there creates a mammo. Mika Musho. Rabatala Yarona. Ausiaka. Ragoma go madulong a bofelo. Nya ke tsala hana nke ta ke mo itatso. She fought it very well. She ran Tamanja. Ya no
o ya ka re tsamaya tsela e ba ka o lengwe ke kopa re tshwaragane o sena o kitanga latho o mongwe re re Mando gae. She created a big family, not just here. Facebook kae go Mando ya la gongwe le gongwe go Mando, but let's continue celebrating her life in a positive way. Amen. Show me where to go. Just go straight. Sorry, be ready. Tell me like you're composed. Sorry. Kamera ke yo mo kitchen budu ata bone saka yone ke bone budu itse kile bone o ta le mbe wa budu ene amentse go ate ka bompo ere mo kwantshante wa sito ya wasi ke mo ke ba ba ka le wale ne no kana ka tikite mo kitile kama go betla Inside. Hey, Suane. Ukare la itenga boye boye la go tsena. E tloka ja. Tsayana. E be ra go ntsa go tsa na dipietse se go. Go miki. Re tswa kae ka? Ke ra o e tshotse. Okay. A re go tswa mo ka. Sama go pele. Motse. Mmagwane me mogolo o tlhaba mang re tswa ka teng hela mwetsi no mo dikhamereng
When you get a car of the during you, when I land care over to soon. Le ke a mo kaela. Ba se mo dumwe, aba simonela kwela a tswe. Ini kan akan lagi ko biyo. Moganele o tsele mo. Ding ha ka tswa go bona wena. Ha sa ga wa kena. Ha sa ga go mo. Sai. Ha se sa ba singa. La bo le mo tlo. Ala istri. Ela vai na faça. Oi, o erro tá no mundo, tá, não sei. Mas vamos
le pelo tla se nnela ampunta Yan na yung I cannot get back inside. Bata wa itse go tira go le ntsi. ba tataise ka ba kgonang go e tshwara ba tataise ka ba kgonang go e tshwara ba tataise ba tataise tla ka ba kgonang go e tshwara le